Ta un anochi super special pa Eli y awe e ta bay haciele na su manera. Eli mes a hinca tur esaki den otro, Eli mes a traha, Eli mes a skibi. E album aki ta basicamente e otro banda di loke hende conoce normalmente di mi caba. Normalmente nan ta custuma di tende tende mi ta canta pa gainan pia fini, pero awor aki nan nos ta bay romantic style in the hood, you know. So mi ta bayendo un tiki mas emocional cu e album aki, mustrando mi emocionnan cu mi ta sinti di berdad ora hende no wak mi, pasobra mi no gusta yora dilanti hende. Y si, esey ta. E album tin 12 cantica, anto mi tin dos remix riba e album y tres featuring. Well, toevallig awenochi mi ta bay toca cu banda y mi un di mi remixnan ta cu un banda di Aruba, ra ra ra, ken e lo ta? Mmm, mama mia! Tanten tin rosea, tur kos ta posibel. Tin speransa, mundu no a kaba. Ke men, esei ta hopi simpel, pero it goes a long way.